You eat. Kainin mo. Kain. Hindi. Hmm? Hindi. Hindi. Upo. Kainin mo. Hindi. Hmm? Hindi. Kunti ba yan? Dami-dami niyan, oh. Dami, oh. Yummy. Yummy, ah. Yummy. Tapos. Lamig. Kasi galing sa rep. Kainin mo. Mama. Mama. Kukunin niya ni Kuy. Andito si Steven. Oh, ayaw kainin yung grapes. Kain na.